perfecto con su adiestrador. Pero una vez yo tomo la correa, mira, es un desastre. Señora, oiga señora, si su perro manifiesta buena conducta y ejecuta la obediencia excelentemente con su adiestrador, quiere decir que su perro aprendió su obediencia muy bien, está entrenado. El detalle es de relación. Usted tiene que cambiar la relación con su perro. Él quizás no lo respeta como respetaría a su entrenador. Por eso, pues, no trabaja para usted como lo hace para él. Y tal vez esa es la asociación que tiene su perro de usted, de su hermanito, de su amiguito. Y usted tiene que comenzar a trabajar con eso. Lamentablemente, no hay nadie o nada que pueda hacer su parte. El mejor entrenador o entrenamiento no va a hacer la diferencia si usted no trabaja en su relación. Yo soy Jimmy Nieves, el especialista canino con consejos fáciles, no complicadas técnicas de adiestramiento.